Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Acḥal ayagi? Aṭas aya, aṭas aya. Ad d-iddu, ad d-iddu. Wah, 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 wah. Ad d-iddu. Haw, haw, haw. Ad d-iddu, ad d-iddu. Wah, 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 wah. Wah, wah. Acu-t akka ccɣel-agi? La, la, la. Acu ccɣel a Ḥmed Aberkan? Acu yuɣen? Doucement, doucement, doucement. Doucement, doucement, Ḥmed Aberkan. Doucement. Acu d akka, TV Taxi ki d-itebɛen? Amek? TV Taxi? Ah, tebɛ-iyi. Ay ass-a. Ay ddin Muḥemmed. TV Taxi. Ttawil a Ḥmed Aberkan. Ulac la TV Taxi, la win. Wacu ki d-itebɛen? Ay a baba uḥnini. Wellah armi xelɛeɣ. Armi xelɛeɣ, nniɣ-as tebɛ-iyi-d diɣ ula ar dagi. A TV Taxi. Acu kem-yuɣen akkagi? Ah, ana xaṭi. Awa, mačči TV Taxi, tmesxareḍ fell-i, neɣ? Ah, tettagademt akk, ah? Bravo a TV Taxi. Wow, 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 wow. Ha, ha, yeḥma lḥal. Ḥma lḥal. Acu ddin n baba-k, arǧu. Ḥma lḥal, ah? Ah? Wah, wah, wah! Hemmet, ḥareq ddin n baba. Kker! Hemmet, ha! Hemmet, inna ddin imawlan-ik. Hemmet! Kker, inna ddin n baba. Drewceɣ. Ur drewceɣ ara. Mi truḥeḍ deg-sent, d ṣṣeḥ, ruḥeɣ deg-sent. Ur ruḥeɣ ara deg-sent, ddiɣ deg-sent. Ad d-tuɣaleḍ neɣ ala? Ur d-ttuɣaleɣ ara. Ayen ad d-tuɣal? Ayen ad d-tuɣal? Ar dduɣ deg-sent, ur d-ttuɣaleɣ ara. Ruḥeɣ deg-sent, ur d-ttuɣaleɣ ara. I kwan ay txemmem autostop ad tedduḍ? Ad dduɣ, ih! I ṣafi tenṭerreḍ? Bien sûr nṭerreɣ. Anda tettɛiciḍ ɛni? Anda? Ur teẓriḍ ara? Tura ad k-id-ḥkuɣ. Ad k-d-iniɣ la vérité. Xedmet-as la musique i leɛnaya-nu. Asmi d-luleɣ d ass amcum. Deg unyir i d-kemsen lehmum. Asmi d-luleɣ, uqbel ad d-lliɣ allen-iw d izugadeɣ. Asmi t-id-lliɣ xelɛeɣ. Akken i d-xedmeɣ akkagi. Walaɣ-d. Ẓer d acu d-walaɣ. D acu d-walaɣ? D acu d-walaɣ? L'Algérie. Ah, Rebbi. Après acu i yeḍran? Ttruɣ. Ara ttɛeggiḍeɣ. Wagi asmi mecṭuḥeɣ, asmi mecṭuḥeɣ, ih. Mbeɛd, ǧeɛlen d ibeccan i becceɣ takiluṭ-iw. Lweqt-nni ulac tikiluḍin. Qqaren-asent tibeḥnaq. Tibeḥnaq-nni i xedmen akken, ǧeɛlen d ibeccan i tbecceɣ, mbeɛd ibeccan-nni qerḥen-iyi. Asmi ḍallen ar ibeccan-nni, ufan ula ur becceɣ ara. Asmi i d-muqlen ar wallen, din i ẓran belli fehmeɣ kullec. Ẓran anda akken i d-ɣliɣ. Parce que yemma-nni i yi-d-yesɛan teẓra d acu yettraǧu. Widak akk i yi-d-yezzin, ama d taddart, ama d wid i yi-yettilin, ama d yessetma-nni, ama d wid akk i yi-ḥemmlen, i iḥemmlen akk imawlan-iw, ẓran d acu yettraǧun, faqen acuɣer i ttruɣ. Ala, ala, a Ṛebbi, ala. Amek ara xedmeɣ? Ad ruḥeɣ ḥerraga, ɣlay transport. U yerna wissen ma ad awḍeɣ, wissen ma ur ttawḍeɣ ara, ahat ad mmteɣ di lebḥer. Ih, xaṭi, la lviza. Ad xedmeɣ lviza. Wissen ma iyi-d-qeblen, ilaq lpisṭu. Ih, ilaq lpisṭu. Ilaq lpisṭu. Ah, neɣ a Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? Rǧu, ttawil, ttawil, ttawil a Ḥmed Aberkan. Anda d-tluleḍ? Luleɣ di tmurt taqbaylit. C'est-à-dire, keččini d aqbayli. Ah, teḥkiḍ ara. D aqbayli. Taḥya Ǧazair, taḥya Ǧazair, taḥya Bumedyen, taḥya Cadli, taḥya Butefliqa, taḥya Tebboune, taḥya. Amek zeɛma? Ikka. Mulac. Mulac akka win lḥebs. Nnefs, taḥya Tebboune, nnefs, Imaziɣen, Imaziɣen. Taḥya Tebboune, taḥya Tebboune, taḥya Tebboune, taḥya lɛesker, الجمهورية الجزائرية، المسلمين، ذهب محمد، akk widak akkenni, ar kulli-nsen, Ibrahim Lxalil, سبحان الله العظيم، إليه راجعون، ṛbaq, ṛbaq, tanṭaq, kulli. Rǧu, ttawil, ttawil, d axabit keččini, bla Ṛebbi ar d axabit kečč a Ḥmed Aberkan. Ih, d axabit, ih, d axabit, ih. Axabit, rǧu twaliḍ tura, rǧu twaliḍ ma d axabit neɣ ala. Rǧu twaliḍ, ala. Rǧu kan a ddin Ṛebbi. Imaziɣen, Imaziɣen, aẓdmen-d fell-i kan, wwin-iyi ar lḥebs. Arwaḥ tura, a ddin Ṛebbi n baba-k. Ɛamayen, ɛamayen a ddin Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara arraw-iw, ur ẓriɣ tameṭṭut-iw. Ɛamayen. Iḥun Ṛebbi, iḥun Ṛebbi. Rewlen-d akk ar Fransa. Asmi d-ffɣeɣ. Awa, awa, win ad tkelxem-iyi. Taḥya Ǧazair, taḥya Ǧazair. Wwiɣ-d apaspuṛ. Fkan-iyi-d apaspuṛ. Après, akken kan i d-ffɣeɣ. Yenna ddin Ṛebbi n yemma-twen a les Algériens, yenna ddin Ṛebbi n baba-twen a lmuslimin, a Leqbayel iṭḥanen, ay arraw n leḥram ittabaɛen Ccix Lǧamaɛ, yenna ddin yemma-t yemma-kum. Après, yekkes akk wudem-nni n ddin akkinna. Iwa-d kan, yeggra-d kan wagi, tettwalim akkagi. Axxam iqewqawen. Dɣa teṣḥi lhawa-yagi. Init-iyi-d leɛnaya-nwen. Ha? Aḥeqq Ṛebbi ar yif-iyi uqjun. Hat. La race, la race-is iban. D akerwazi malinois. I nekkini, d akerwazi algérien. Nekk d aqjun akerwazi. Ttiliɣ akerwazi quand même. Soit ad iliɣ win i yi-d-yesɛan d aqbayli, ur zmireɣ ad iliɣ akerwazi. Llant tlawin i izewǧen, sɛant-d ikerwazi. Mi nekk ur zmireɣ ad sɛuɣ. Nekkini yemma ur yi-tesɛi ara akerwazi, parce que ufiɣ-d yemma d taqbaylit. Lǧemɛa n Sariǧ, baba d Iflis, d aqbayli. Ṣafi, ur zmireɣ, mačči akerwazi nekkini. Acu pas akerwazi? Wagi d ṣṣeḥ akerwazi. Wagi, abuḥ, abuḥ-agi inu akerwazi meskin. A wagi akerwazi. Akerwazi meskin. Ah? Akerwazi. Yemma-s malinois, baba-s d abaṭar. Mi nekk ur zmireɣ ara ad iliɣ d aqjun, a Tebboune, ay aṭeḥḥan, ay afuḥan, a cengriḥa, ay arraw n leḥram. Nekk d aqbayli. Ur zmireɣ ad iliɣ d akerwazi. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ nekk d aqbayli, algérien, musulman, kabyle, ddin n Ṛebbi. Nekk d aqbayli, point barre. Zmireɣ ad, mačči d lḥayawan nekkini. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ nekkini kerwazi. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, semmḥet-iyi kan. Zeɛfeɣ mliḥ, wellah zeɛfeɣ. Wellah zeɛfeɣ ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Anda yella dadda-twen Tebboune ass-agi? Il est où? Il est où votre Tebboune? Il est où? Il est où votre Tebboune? Uccen. Tebboune, anda telliḍ? A Tebboune, anda telliḍ? Ay KDS, tura amek ara txedmem? Acu wen-d-yeggran ass-agi? Vive le MAK, vive la Kabylie. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt. Bqaw ɛla xir.